Diyos marahay na aga sa indo mga tugang matindog po ang gabos, asin po na niyato ang novena kay Nuestra Señora de Salvacion. Sa ngaran ka nama, sa kanaki, sa Espiritu Santo. Amen. Gawe nin pagsulsol, o Diyos na samuyang Ama, kami sa imong linalang, kami sa imong tinubos, huli kan dugo na pinabulos nin sa imong aki duman sa krus. Itinoo mo samuya an ina nin sa imong aki, na magin ina amanyamo, ina nin samuyang kaligtasan. Huli kan gabos niyamong pagkasala sa imo, mga pagkukulang niyamo sa kapwa, darakan daimi paghiling sa inda bilang tugang na dapat kamutan asin tabangan. Kami nagsusulsol asin nagoholaw na magbagong buhay asin maglakaw sa dalanin sa imong mga tugon. Ama niyamo sa langit, amang maheherakon, kahiraki kami asin patawada, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po ang gabos. Pamiibi sa gabos na aldaw kanuvina, Diyos amang makakamahan, Ama ni Hesu Kristong sinasambami, ika sa bilog na kapakumbabaan. Pinapasalamatan mi ika nindaing katapusan, huli kan gabos na mga biyaya na iwinaras mo sa muya. Sa tabang ni Santa Maria, inaakan sa imong bugtong na aki, kahiraki kaming mga parakasala, na makabalik asin magdanay sa imo sagkod na kami magadan. Kahiraki man ang mga malipot na an pagtubod asin nagsusunod sa mga salang katukduan. Baguha kami gabos kan sa imong tataramon asin danay mo kaming palakawon sa dalanin kabanalan sagkod makaabot kami sa kabilogan kan sa imong kahadayan. Ini hinahagad mi sa ngaran ni Jesu Kristo sa mong kagurangnan, kaiba mo asin ni Espiritu Santo sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ikaduwang aldaw, pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Dai ka mo mahandal, magsarig ka mo sa Diyos asin magsarig sako. Sa harong nin sa kuyang ama, dakul na mga kwarto. Kun bako, dai ko kutaan na ini sinabi sa Indo, na maduman ako sa pag-andam nin lugar para sa Indo. Kung ako magduman asin magandam nin lugar para sa Indo, mabalik diraray ako, tanganing ikapag-iba ko na kamo. Takunhain ako, duman man kamo. Aram nindo andalan pasiring sa sakuyang padudumanan. Diyos na makapangyarihan sa gabos, dai mo itinugot si Santa Maria, maulakitan nin ano man nakasaalan.
Siya ang samuyang inang urog kabanal. Sa samuyang pagsarig, sirang ki Isabel, inaapod mi siyang paladan sa mga babae gabos. Ikinakaugma asin ginagalangan ka kan bilog na simbahan, huli kan sa iyang pangataman, nadaog ang mga salang katukduan, asin naliwanagan kami sa kadikluman. Sa imong pagkamuot asin pagmagno sa muya, tabangi kaming mamumuto na ama na magkaigwanin buhay sa pagtubod, tanganing danay ming mamidbidan an samong mga kasaalan, asin sa muyang mapagsolsolan. Antabay kami sa samuyang paglakbay digdi sa ibabaw nin kinaaban, tanganing si Yesu Kristo sana an samuyang pagsarigan. Siya ang dalan, ang katotoohan, asin ang buhay. Amen. Gawi nin pagdusay, Birhen inang mapag-ampon, ina nin para tubos, pinangidam, nadaing kasaalan, 12 ng taon, na ika uya sa muya. Kami nagpapasalamat sa daimabilang na mga milagro para sa karahayan nin samong mga kalag, na iwinaras mo sa mo, poon apudon asin arangon mi sa ngaran na Birhen de Salvacion. Idinidusay mi sa imo ang bilog ming buhay, sa diri mo kami, buot ming magdanay na sa diri mo sagkod paman. Panaukanin grasya asin kagayonan, ikaan panalmingan nin samong mga pamilya, haleaan sa samuyang panwaan, sa samuyang banwaan, an mga maraot na gibo nin demonyo, asin giboha an samong runa, na paraiso nin kabanala na Kristiyano. Sa irarom kan sa imong pag-ampon, buot ming magdanay sa samong mga harong, an pagkaminuota nin mga mag-agom, an edukasyon Kristiyana kan mga aki, an espiritu nin pamibi, asinan gibong herak sa kapwa. Kami gabos danay na dumulok sa imo, asin nangangako na haleon mi an anoman na laban sa tugon nin Diyos, urug na sa laog nin matrimonyo Kristiyano. Suruga asin ampuna an mga pamayo kan simbahan, asin an mga namamahala kan banwaan. Likayan an kasaalan asin karaatan, an gabos niya mong katuod, asin mga pinagkakautangan nin buot. Sangkubi kan sa imong manto an samong banwaan, asin papagdanaya sa katanosan at sin katuninongan. Bindisyuni an samong mga rugaring, an gabos niya mong paghingowa, an samong kabulodan asin kabasan, an samong mga tinanom na ginikanan nin samong kabuhayan. Sa bagsik nin sa imong tabang, pamibi asin pagsurog, magdanay manlugod kami sa pagkamuot asin paglingkod, sa imo para sa kamurawayan nin Ama, na kaiba kan aki asin kan Espiritu Santo, nabubuhay asin naghade sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Antifona. Santa Maria, tabangi an mga makaherak-herak, suruga an mga maluya, rangaha an mga nagtatangis, pamiibian an mga banwaan, ampunaan kapadian, dangugaan gabos na mga devoto, sa imo asin an sa imong tabang mamatean kan gabos na nagaarang sa imo. Tuguti akong makapag-omaw sa imo, Birhen de Salvacion. Tauwi kami ning kabagsikan sa pakikipaglaban sa samong mga kaiwal. Huring pamibi, kagurangnan, warasan sa samong mga surugoon, andanay na karahayan sa hawak asin sa kalag. Sa tabang ni Santa Maria, Birhen de Salvacion, makaligtas lugod kami sa kasakitan ngunyan sa panahon, asin makamtan mi ang kaugmahan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sabong kagurangnan. Amen. Gozos. Matinod po ang Diyos. Ilaw ka sa kalangitan, nin angeles kabanal-banalan, sa mabagsikon mong ngaran, an infierno tinay
pagsurog mo pagtabang, ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Tapos na. Yun na. Malood po ang kabos, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadonongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami nagin marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi na sabotan asin nautob an sa imong kabotan na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo asin ngunyan na mamatean mi na an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini, naglalauwigan tiginitan, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamamoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na magin mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Danay na ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang kapos.
Sigiraray Diyos marhay na aga sa indo mga tugang, ang sa tuyang banal na Eucharistia ngunya na aga, ipinapanungod sa mga intensyonas kan mga minasunod. Pasasalamat for the gift of life of Raul, dulot kan sa inyo sa family. Siriman sa gift of life ni Mila Cabrea, para man sa birthday thanksgiving ni Anthony in honor of Saint Anthony, dulot ni Donato Wongson and family. Asin man pasasalamat ni Mr. and Mrs. Eddie and Grace Chan. Iguaman special na kahagadan para sa good spiritual, physical health and safety kan sa iyang pamilya, si Rosie Aksupardo Cantara and family. Iguaman special na kahagadan si Minky, asin para sa interview sa Buset ni Mark Allen Nipas, para man sa board exam ni Engineer Angela Lim, dulot kan Lim family, and to pass the board exam of Mining Engineering 2023, dulot ni Hanika Samaniego. Para man sa kapahingaloan, kan mga minasunod na kalag, Juan Serhia, dulot ni Lian Rico Obal, Francisco, kan FNS Velasco, Maria Corazon, kan Garcia family, Jose ni Nilfali and family, Froilan ni Rosie Asupardo Cantara and family, Henry ni Emma Chan, Pelisberto, kani Esquivel family. Para sa death anniversary ni Thomas, dulot ni Teresita Tan Clemente. Para man sa kalag ni Cesar, dulot kan Asupardo Cantara family. Para man kay Rosita Santos Noel sa gabos na kalag, dulot kan Albadesa asin Lenaresas family. Asin man para kay Justiniano asin Lilia, dulot ni Jean del Rosario and family. Alden Sr. ni Rafaela Palles. Para man sa kalag ni Eddie sa iyang death anniversary, dulot ni Rose Nabor and family. Asin man sa kalag ni Montserrat, dulot kang Nas family. Matinog na po ka, boss? Sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurang nanda, an pagkamot kang Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indo kabos. Asin sa imong espiritu. Maray na aga sa indo kabos mga tugang. Marahay na agaman po, Father. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, nganing magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita kabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan,
Asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa tong manggasalan, darahon ita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagmukna sa ina kan sa imong aki, na magin sa muyang ina asin reyna, kaugaying warasa na kaming sinalo kan sa iyang pamibi, magkamit kan kamurawayanin sa imong mga aki, sa langit no nakahadean. Huli kay Jesucristong kagulang na niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturgiya, kanta taramon, asin himateo niya to ang enot na babasahin. Ginuno sa libro nin mga hukom. Uminabot ang anghel asin tuminukaw sa sirong kankahoy na iduon sa opera. Nasa diri ni Joas, abisit Rita. Kanan sa iyang aki na si Gideon nagbabasbas kan trigo duman sa ubasan. Tanganing ikatago sa mga Midianitas. Ang anghel nin kagurangnan nagpahiling sa iya asin nagsabi, ang kagurangnan yaon sa imo o makusog asin pusuan na lalaki. Nagsimbag si Gideon, kun ang kagurangnan yaon sa mo, daw tan nangyayari ini sa muya. Hayan ang mga gibong nga ngalasan na inusip sa mo, kan sa mong mga magurang. Sinda nagsabi, bakong kinua kami kan kagurangnan duman sa Ehipto, ngunyan pinabayaan kami nin kagurangnan, asin itinao kami sa kapangyarihan kan mga Midianitas. Sinabihan si Gideon nin kagurangnan, lakaw sa kusog na yaon sa imo, asin ligtasan ng Israel sa kamot nin Midian. Bakong isinasubulta ka, nagsimbag si Gideon, ang kagurangnan konsiring, paano kung ikaligtas ang Israel? Paano kung ikaligtas ang Israel? Ang sa kong mga kadugo, iyo ang pinakamaluya sa tribo ni Manases. Asin ako ang pinakasadit sa pamilya nin sa kong ama. Nagsabi ang kagurangnan, yaon ako sa kaibahan mo, asin tutunawon mo ang Midianitas sa gudan ladaing matada sa inda. Nagsimbag naman si Gideon, nakikimaherak ako sa imo, na kung baga nagkaigo ako nin ugay sa atubang mo, tawi daw ako nin tanda na ika nakikipagulay sa ko. Da ika maghali digdi, nakikimaherak ako, sagod na magbalik ako, asin ikadulot ko ang sakuyang atang sa atubang mo. Nagsabi ang kagurangnan, mahalat ako sagod na magbalik ka. Si Gideon luminawag sa iyang harong, asin inandam ang sarong ugbon na kanding, sakat ang mga tinapay na daing libadura, hali sa sarong epa na arena. Ibinugtat niya ang laman sa sarong basket, asin ang sabaw sa sarong kuron. Dangan ilinuwas niya patin dinara sa lindong kan kahoy. Ang anghel ng Diyos nagsabi sa iya, kuwaon mo ang laman asin ang tinapay na daing libadura sa kaibugtak mo sa ibabaw kang gapong ini.
dangan iula mo dyan ang sabaw. Siring ang ginibo niya, initaas ka ang anghel nin kagurangnan ang sugkod, na yaon sa iyang kamot, asin dinutan kan puro ang laman, asin ang mga tinapay. May mga luminawas na kalayo hali sa gapo, asin inubos kay ni ang laman, patin ang tinapay na mayong libadura. Dangan ang anghel din kagurangnan na pinaw sa atubangan niya. Digdi na araman ni Gideon na ito ang anghel din kagurangnan. Kaya nagsabi, kagurangnan Diyos, nahilin ko ang anghel nin kagurangnan sa lalawgon ng Gad. Sinibag siya nin kagurangnan, mapasai mo ang katuninongan, dai ka matakot, tadai ka magagadan. Nagpatindog duman sa Gideon nin sarong altar sa kagurangnan. Asin inapod niya ang lugar, Yahweh Shalom. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang Diyos nagtataram nin katuninongan sa iyang banwaan. Ang Diyos nagtataram nin katoninongan sa iyang banwaan. Hihimateon ko ang ipapahayag ni Diyos na kagurangnan. Huli ta magtataram siya nin katuninongan sa iyang banwaan, asin sa iyang mga banal, asin man sa gabos na naglalaon sa iya. Ang Diyos nagtataram din katoninongan sa iyang banwaan. Ang pagkaherak asin katotoohan, magsasabatan. Ang katanosan asin katuninongan, maghahadukan. Ang karahayan matubo gikan sa daga. Ang katanosan madungaw halik sa kalangitan. Ang Diyos nagtataram din katoninongan sa iyang banwaan. Ang kagurangnan makaltag kan sa iyang mga karahayan. Ang satong daga magtatao ni dakula na pamunga. Ang katanosan manginginotan sa iya. Asin ang kaligtasan mag-aantabay sa iyang paglakaw. Ang Diyos nagtataram din katoninongan sa iyang banwaan. Matinugan gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kanikaanom ng bulan, kan pagbados ni Isabel, ang anghel na si Gabriel sinugo ning Diyos sa sarong banwaan ning Galilea, nan ngaran Nazaret, sa sarong daraga nan ngaran Maria, na nakatalaan ng ikasal ki Jose. Sarong lalaki nagikan sa kapagarakian ni David. Nagdolo ki Maria ng helda nga nagsabi, ang katuninongan mapas sa imo, palada na babayi, ang kagurangnan yaon sa imo. Napurisaw si Maria kan mga tataramo na ini, asin pinag-isip-isip niya kung ano ang kahulugan kayan. Kaya sinabihan siya kan anghel, "Di ka matakot Maria, huli ta nawiwilihan ka ning Diyos. Mangingidam ka asin mga ngaki ning lalaki, Jesus aning ngaran mo sa iya. Magiging dakula siya asin apudo na aki kan kahurualang kawing Diyos. Itataw sa iya ning kagurangnan na Diyos ang trono ni David na sa iyang ginikanan. Magahade siya sa kapagarakian ni Jacob sagod lamang, an sa iyang kahadean mayo din katapusan. Paanong mangyari ini na mayo man akong agom?" Anhapot ni Maria, nagsimbaga ng anghel, mahilig sa imo ang Espiritu Santo, as sinilindungan ka kan kapangyarihan, kan kahuruhalang kawing Diyos. Kaya banal ang ipapangaki mo na apudon aki ning Diyos. Natatandaan mo ang pinsan mong si Isabel, pinagsasabi na day siya mangangaki, alagad nangidam siya maski nga ni gurang na nin maray. Ngunyan anom na bulan na siyang bados,
huli tamayo nin imposible sa Dios. Nagsabi si Maria, uripon ako din kagurangnan, mangyari lugod sa ko susog sa imong tataramon. Dangan binayaan siya kanang hel. Mga tugangan maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray marhay na agas sa idogabos mga tugang. Munyanal daw pinagsaselebrar niya to ang the queenship of the Blessed Virgin Mary. As in, kung mahiling niya to, pinagsaselebrar niya to sa Oktaba, kan celebration niya to kang solemnity kang Assumption, kan nakaaging semana. Duman sa kapistahan ito last week, pinagselebrar niya to so reunion ni Mama Mary duman sa iyang aki na si Hesus Kristo. Siya su enot na tawo na nagsali o nag-join kay Jesus duman sa kamurawayan kan langit. Ninhuli ta siya ang tawo apart from her son na totally free from sin. As in, siya man ang pinakaenot sa satuya na maghampang sa presensya kang mahal na Diyos. And bilang ina ni Jesucristo na hade, siya man pinagtawan na titulo na reyna. Ining ebanghelyo niya to na nadangog sa ngunyan, iyo ang ebanghelyo kang Annunciation. Hali sa ebanghelyo ni San Lucas. Pinag-greet si Maria kanang hel. Ay nawiwilihan ka ngaya kang mahal na Diyos. As in, naalarma si Maria kan greetings na ini. As in, napaisip siya, bako man ngaya ako espesyal, niya ngaya ipag-greet ako nin siring kay ni. But the angel goes on to tell her about God's plan, that she is favored by God. And because of this, she will conceive a son, and he will be called Jesus. Kaya mas na-alarma si Santa Maria, paano ngayon mangyayaring ini? Nadai man akong agom, nadai man nakikidurog pa sa lalaki. And sinimbag siya kang plano kang mahal na Diyos. Ang Espiritu ngayon Santo iyong malindong sa imo. As in, because of this special intervention from God, mangangaki ka. Asinan sa imong magiging aki, bako sa ng ordinaryong aki, kundi siya an aki kan mahal na Diyos. And sa pagtaram kan plano kang mahal na Diyos, pinagsubmit ni Santa Maria sa iyang sadiri, asin nagtaramduman sa anghel, ako an uripon, kan sa tuyang mahal na Diyos, mangyari lugod, susog sa imong itinaram. Sabi kan ibang mga autor, this is the high point of human history. And duman sa pag-accept ni Maria kan kabutan kang mahal na Diyos sa iya, in that very moment, the new life has begun in Mary's womb. Saro itong momento nin inkarnasyon, pagiging laman kang mahal na Diyos, duman mismo sa pag-iyo ni Santa Maria, duman sa kabutan kang mahal na Diyos. Sa pagtaw kay ining iyo, sa pagtaw kay ining fiat, sa pagtaw kay ining yes sa mahal na Diyos, iyo ini ang kamurawayan ni Santa Maria. Pero day duman nagtatapos, aram ta, an sa iyang pagtaram, an sa iyang danay na pag-iyo sa tuyang mahal na Diyos. She implemented it throughout her life. Sa pag-iya, duman sa aki na si Jesucristo, sa pagiging disipulos ni Jesucristo, as in sa pinakamakulog na parte kan sa iyang buhay, duman sa pamitisan kang krus, mantang inihiling niya sa iyang aki na nagagadan. Kang last week, pinagselebrar niya to sa Assumption, sa kamurawayan, o sa Assumption ni Santa Maria sa kamurawayan kang mahal na Diyos. Sa ngunyan na
aldaw, we honor her not just as the mother of God's Son, pero ninhuli ta si Kristo nga ni Hade, si Santa Maria man, Hade ay inakan Hade, so siya sarong reyna. Siya ang pinakaenot na disipulo kan sa iyang aki na si Hesu Kristo. As pinagtao niya ang sa iyang sadiri sa mahal na Diyos. Magayon na sa ngunya na bulan kang Agosto, sunod-sunod ang sa tuyang kapiestahan, manunungod kay Santa Maria. Asin pangapudan ini sa tuya na makigwang debosyon sa iya, enot. Asin pangadua, iding need, pangangaipo, na si Yesu Kristo may pangaki, ma-inflesh sa satuyang buhay. Tanganingan sa iyang mensahe magdanay, bako sa na para sa tuya, kundi para man sa ibang tao. So let us ask Mary to help us carry out God's will in our lives. And part of that will is that we share our knowledge of Jesus' way with those who have not had the opportunity to hear it. Tangani sindaman, makahimate, kining marhay asin magayon at tataramon kan sa tuyang kaligtasan. Santa Maria, inakang langit, ipamibi mo kami. Magpamibi ko mga tugang tanganingan sako asinan sa idong atang makumalugod kang Diyos sa mga makakamhan. Ako ang manlugod kang kagurang nanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami nagrurumdom kay Santa Maria Virgen, nagdudulot sa imo kan sa mong mga atang, namimibi na pakusugon kami kan pagkatao niya, na nagdusay kan sayang sadiri sa krus bilang daing digtang dulot sa imo. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutuong maninigo asin dapat, batano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhana dayong kasagkoran. Asin sarabay na mag-umaw, magrukyaw asin magbagarubay sa imo, sa kapistahan ni Santa Maria, danay na Virhen, ipinangangidab niya ang bugtong mong aki sa lindong kan Espiritu Santo, siring man, danay ang kamurawayan kan pagka-Virhen. Pinalakop niya sa kinaban ang liwanag na dayong kasagkoran si Yesu Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya nag-uumaw ang mga angeles kan sa imong kamahalan, nagsasamban mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga virtudes kan kalangitan, asin ang mga palada na serafines, sarabay na nagseselebrar sa kaugmahan.
Nagaarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indan sa mga tingog sa kaugmahan nin mga nagkairiba na nagsasabi. Kagurangnan ni kadanggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot pinasaluiban sagod sa pasyon. Nagwa siya ning tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ka mugabos asin magakan kini, tayo niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mugabos asin maginom kini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay din buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nagarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan akwasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami kabos na mimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin kabos na santos, na kay tupa na kapagayagaya sa imo, magkanigo maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen.
Tatugduan ka naman nakakaligtas na tugon na pinatuod kang Diyos no nakaugalian na ngahas kitang magsabi, Amanya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadin mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdarahasugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwidawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Haray paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya patuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kita kan tandaanin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyan, Kordero kang Diyos, Jesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palada ng mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na magdagos ka sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag, mauumayo. Kinhawa ka sa dugo ng Kristo sa buhay at ang isang oras. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kauri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo,
Amen. Matinugpan kita. Bamibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kan mga langit do na sakramento, mapakumbabang nagarang sa imo na kaming magalang na nagrurumdom ki Santa Maria Virgen, magkani kong makisumaro sa bangkete sa paman, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Eve, an kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Yawasan ang kaligtasan. Ave, Ave, Ave
salvasyon. Buhay pauswagon, niya'y mga dikolon. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ilaw ka sa langit, ilaw ka sa dagat, ilawi ang buhay, yamong tagalpay. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Good morning po.